Guitar la ithum sāzimitheimara. Year number 411, 411. Check, check, check. Hello, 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 mic testing, hello, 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 hello. Hello. Hello, mic testing, hello. Hello, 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 hello. Hello. Yāmeilu. Yāmeisa. Tangkhul Baptist Gospel Quasquicentennial and Quinquennial Fellowship hili rāngalumda khalei shitkasangabing saikorali ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli khayākashi kala leikashi mida salam sādalei. I, on behalf of the Tangkhul Baptist Churches Association Program Committee, would like to welcome each and every individual who have gathered here, both young and old, also our brethren who are joining us through watching online, to celebrate and witness the historic event, Tangkhul Baptist Gospel 125 Quasquicentennial and Quinquennial Fellowship. A very warm greetings in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Let us not forget all his benefits, as the Bible says. Rather, let us count all the blessings he has bestowed upon us thus far and give thanks to the Lord as we celebrate his faithfulness under the theme, "In the Fullness of Time," Galatians 4:4. Zingkum 125 kakashung Tangkhulwui paokaphā samkaphangwui nitrei aja rāzangda khalei yangtālaga leishilāka, Varivarali ningshiya. Hikathāda khamathā atam ithumwui atamli thotchan hi create sākhangasak chiwui vang, Varivarana sāmikahai saikora chi ithum phaningunglaga ngazin atam hitharanli iwui manglāna Varivarali solo kaji hāngngayilāka. Okathuiwui nitrei maningmana. Manglāwui, manglāna ithumli ot sālaga mi kachivawui kachichā khalattawui ning wuklung kapeolaga Varivarali ningkashi khami atam khuisa. Psalms number 103, verse 1 to 5 li hithāda kapiya. Proholi solu, O imanglā. Iwuklungli khalei tongdana kathara amingli solu. O imanglā, Proholi solu. Awui sākhami saikora mamalaihaialu. Nawui khayon saikora pheokhami, nawui kakazā saikorala raikhami, chomwui eina na manglā ngatangkhuimi. Makhangachei leikashili lukhamashan eina nali ngarormi. Na ringlakha eina tangda khamathān eina ningyāng ungngasaka, nawui yarthot khalāng thāda pangngasaka. Ithumli ngazin hiwui masotlā, masot khamiwui atam hi Jubilee Choir na sāmihaira. Arui ordained ministers bing zatkazangwui atam hi ithumwui Church Mingshan Reverend Doctor Mathonmi Vasha, Executive Secretary TBCA na apam hili program chi khuikāmira. Chiwui thichang chili shokhami, sokhami, Reverend Aping Khamrang, President TBCA, kala Pastor, Somdal Baptist Church na chi khuimira. Chiwui thichang chili Hallelujah Chorus Jubilee Choir na thānda sāra. Chi kasā atamli ithum katonga kachichāwui apam eina thuinganinglaga laa hi sāra. Ara Reverend Doctor Mathonmi Vashali atam chi midalei. Hallelujah. Hallelujah. Proholi ningkashi kala masot khami atam, aja April 4 eina phoklaga 8 vāshungda, Varewui naongarābing kazipda mathānthup Tangkhul Baptist Gospel Quasquicentennial kala Quinquennial Fellowship mayonra. Nitrei hina 1896 zingkum Prohowui rao Reverend William Pettigrew li shichinlaga, sāpaimilaga, awui matakhali apam kachivawui eina rāda, nitrei hi mayon khangarum tharan, akha eina akha ngatom ngarokta, manglārin kala phasārin khanini reikasang samphangranu. Ringphā khamathāya nitrei hi haophok khavai TBC wui President Reverend Abing Khamrangna sokhami mira, kala ordained ministers eina licentiate pastor bing stage li welcome sāra. Kala athum zangkahaiwui thili church kachivawui aming eina vākashok eina kachichāwui flag singlaga hanphut ngalemli rānganingmiranu. Now indeed, it is the perfect time to give praise, honor, and glory to our Creator God in one accord, for all his faithfulness towards us as believers. Now indeed, it is the perfect time to remember how in 1896, God miraculously began his work of salvation among the Tangkhuls through the family of Reverend William Pettigrew, landing on this Tangkhul soil. As we come together today for this auspicious Quasquicentennial and Quinquennial Fellowship, let us faithfully vow to nurture each other towards a consistent growth, both physical and spiritually, and to declare the commencement of the celebration. The President of the Tangkhul Baptist Churches Association, Reverend Abing Khamrang, will say words of prayer, and I will welcome all the ordained ministers and licensed pastors to come on stage, after which I will call the church representatives to hold their respective flags and approach the podium area. Nungshiraba Ishorgi mishing, ngashi ningthicharaba matam, kanbiba Prabhuna eikhoibu nungshibikhare. Mahakki nungshibana maram oiduna ngashi masumaina eikhoi Prabhubu thakatpa matam phangmani haibagi nungai harao phongdokpa matamni. Eikhoi Ishorbu thakatsi, amasung eikhoi amaga amaga thakatminnaraga Ishor thakatpa matam oisi. Leikashibing ara, Proholi kachigat atam khuikhavai, sāringvaida khalei ordained minister eina licentiate pastor bingna stage li hanphutli kākhavai welcome sāda lei. Choir na laa sāmamānda leiakha kāmilu. Round sālu. Round sālu. Tao ka tang mai ta. Tao ta. Tao ka tang mai ta. Azin haore. Leikashibing, Prohona hokhuikahaili zangkahai miyur, i Tangkhul. Aja Varivarāwui mi ngasāhaira kaji shākhi sākhavai church kachivawui aming vaoshok tharanli, khayuiya Philan Singhna mangāli rānganingmilu, azingli rānganingmilu, atung makāla. Maningser kahaiwui thili President na seihā sāda somira. Chiwui thili choir na thānda Proholi masot kachigat laa sāra. Yarui katonga ningkara. Maningda khaleibingna ichicha apamli nganingmira. Proholi masotmisa. Prohowui mingna hokhuikahai church li kathara apamli rāzangkhavai khangahotna. Aphung Baptist Church. Aphung Changda Baptist Church. Pumrei Baptist Church. Chalou Baptist Church. Chamu Baptist Church. Chingjaroi Ngachaphung Baptist Church. Choithar Baptist Church. Chungkha Baptist Church. East Som Baptist Church. Etgoda Baptist Church. Hatha Baptist Church. Humi Baptist Church. Humi Vangayar Baptist Church. Huiningato Baptist Church. Hungpung Baptist Church. Jessami Baptist Church. Khelangli Baptist Church. Kachai Baptist Church. Kachai Thikhor Baptist Church. Kachai Shimphungrim Baptist Church. Khangpat Khullen Baptist Church. Khamasom Khullen Baptist Church. Khambi Baptist Church. Khangkhui Phungjam Baptist Church. Kharasom Lazo Baptist Church. Puingai Baptist Church. Kumram Baptist Church. L Phungthar Baptist Church. Lamlang Baptist Church. Lamlang Gate Baptist Church. Langdang Phungjam Baptist Church. Layaram Baptist Church. Loshing Baptist Church. Loshing Khunthak Baptist Church. Lunghar Baptist Church. Lungphu Aze Baptist Church. Maichon Baptist Church. Maleng Baptist Church. Mayophung Baptist Church. Namrei Baptist Church. New Canaan Baptist Church. Ngaingu Baptist Church. Nungou Baptist Church. Paorei Baptist Church. Be Baptist Church. Pali Ngarumphung Baptist Church. Pharung Baptist Church. Phungjam Baptist Church. Phungyer Headquarters Baptist Church. Phungyo Baptist Church. Ramsophung Baptist Church. Ramvu Baptist Church. Ringui Baptist Church. Ringui Rumhon Baptist Church. Raodei Baptist Church. Seikhor Baptist Church. Shangshak Khullen Baptist Church. Shangshak Phunghon Baptist Church. Shiri Baptist Church. Shokvao Baptist Church. Shungri Baptist Church. Sinakeithei Baptist Church. Sirarakhong Baptist Church. Somdal Baptist Church. Sorbung Baptist Church. Talui Baptist Church. Tanrui Baptist Church. Tanrui Shimhon Baptist Church. Tushar Baptist Church. Tushar Shimin Baptist Church. Tenem Baptist Church. Theiva Baptist Church. Tingshong Baptist Church. Tora Baptist Church. Tora Changda Baptist Church. Tushen Danhong Baptist Church. Tusom CV Baptist Church. Tusom Khullen Baptist Church. Union Baptist Church, Phungyar. Union Baptist Church, Ukhrul. Warangarai Baptist Church. Velan Baptist Church, Ukhrul. Unghon Baptist Church. Ungram Baptist Church, Ukhrul. Zingdoze Baptist Church, Ukhrul. Kharasom Baptist Church. Varewui somikahai, ana phāshokmikahai church bing. Hili ngarumda kachikathā, ina mavākashok church zanghaola, Prohona lukhamashan alungli rāzangmikhavaila ngahotdalei. President na sokhami atam khuimiranu. Seihā sāsa. Kazingramla, okathuila, kasā Akhava Varivara. Tangkhul miyur hi atam akhali tangmang ting eina okthuida leilakha, nawui chānkaphā, nawui rao William Pettigrew li chihorāda, 1896 wui atamli pao khamathā, katang makhavai huikhamiwui chānkaphā ungkasanga zimiksho ngachak yanglaga, zingkum 195 lāngra. Achiva Tangkhul Baptist Gospel Sesquicentennial kala Quinquennial Fellowship da phanit khani hi mayonrumkhavai hiyākha hakkhamahā nitrei ithumwui thotli ungshung khangasak, zingkum 195 thuikahaiwui khararchan pheikhangarum, aja okathui apam kayākhawui eina Ukhrul headquarters apam hili kazipda khalei, nana ithumli khamathā zingran, khamathā zingyat, nana ithumli khuirākhami vang ningshi. Mathāsei kahaiya hall ngarānkhui khangasak vang ningshi. Churches hiyākhawui delegate bing, arui ngayā nawui hall hi puiting eina rākazip haira. Proho nali masotmi khavaina. Ithumli ot kasā kachivali kakai katei khikha malei. Zingrot zinghamwui hamkakhanao khikhala maleingasak. Tacham taram eina planning committee, sub committee bingna thānlaga, ot mangā saikora hili mangā khui khangasak vang ningshilāk haira. Arui ngayāva, nawui hakkhamahā, Tangkhul ngaleili tekhamateiya kazingramwui chānpao phungra khamiya zimiksho phaninglaga, Proho nali masotmi phalungra da, yaokahomabingna Proho athumli mikahaiya sari, gown ngavailaga, Proho nawui mangāli ithum apam hili rānganing haira. Nali masotmirum khavaiwui vang eina, apam ngatateidawui eina, churches bingwui eina arui ithumna roll call sāhaira. Saikorana khayuiya philan singlaga rānganingser haira. Nawui mangāli kazip kahaiya mibing hi, nawui mibingna, Varivara yangtāmilu. Kazingramwui khamong shomilu. Arui ngayā eina thuilaga, tarik 7, tarik 8 vāshungda, singkhang khavai ngarān kahaiya ranyei hi, nawui pāngli hosang haira. Ithumli khamong kashomilu. Kazingram khamong kashomilu. Kazingramwui sokhami heirormilu. Nawui ming tekmatei khavai nawui naongarābing kazipda lei. Rāzang kahaiya churches bing, association bing, convention bing, kathānabing, saikorali nana shichinmiserlu. Nawui lukhamashanwui lungli, mathāsei kahaiya zingranwui lungli, haokaphok arui ngayā thāda kupsang ngasakmilāklu. Khipākhali okathuiwui masi masā china, makaphā makhayā china, okathuiwui raikhon raipao china mahaplāk karanu. Nawui ming chuilāk eina khangkālākra. Nawui naongarābing rākazip haira. Ara ithumli nana khamong shomilāklu. Proho nawui mingli chuilāk eina khangkāra, khayā tekhamatei nawui ngasāranu. Achiva nawui phanit khamayon kho. Mikumo ithumwui phanit maningmana. Kha nawui chānkaphā ungkazangwui phanit mayonda lei. Ithumwui Tangkhulwui morei kapheomilu. Baptist Vareshibingwui morei kapheomilu. Tangkhul ngalei katongali achiva, Proho nawui sokhami chi chaivāmiser khavai, nawui mangāli seihā kasālāka. Masot khayā nawui ming tekhamatei ngasāranu. Varivarawui mangāli ithum saikora masotmida khalei khuimilu. Proho Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Saikora. Saikora ningkāmisa. Hallelujah. Mic singda khaleibingna kharim phungpaihaora. Church roll call ꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕ, ꯂꯣꯏꯅꯅ 125 ꯁꯨꯔꯕ Tangkhul Baptist Gospel Sesquicentennial and Quinquennial Fellowship ꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ Reverend Aping Khamrang, President TBCA, ꯂꯣꯏꯅꯅ Hallelujah Chorus ꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕ Jubilee Choir ꯃꯣꯏ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, Spotlight on Tangkhul Aya Azu Akhama. ꯉꯁꯤ, sorry, ꯉꯔꯥꯡ, ꯉꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯨꯡꯌꯣ Baptist Church ꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯒꯅꯤ꯫ Spotlight on Tangkhul Aya Azu Akhama hi ithumli Phungyo Baptist Church na hi themi khavai sāra, chieina leikashiya Phungyo Baptist Church wui mibingna atam hi khuimiranu. Mityang tāminasi, Spotlight on Tangkhul, yesterday, today and tomorrow. Arui ngayā Phungyo Baptist Church na sāchitheiki kaji hi Tangkhulwui manglārin Vareshi masāranglakha kathāda leisā. Vareshi sākahai eina kathāda leili, kala zatvāki kaji thotli kathāda leisāngasakngai khala kaji hi ngareo chitheira. Achālakha, ithumwui awo ayi ngarābing thingkui lungkaili suihailaga okthuisai. Chitharan atamli khu akha eina akha rai tāda kuirang ngaroklaga leisai. Kala khaung kachida raikān pamngarok haida kharam zatung zatvā kasā hi ngasharlāk eina leisai. Lui changkatā ahangkāngkui kasāla harkho kapā yanglaga chiwui athishurda sāsai. Awo ayibingna sākasā ngashan chiya thingphun luivat, kharing kharak, pheichak kasā, laa khanganui, ngareo ngahān, hikathāthā hi sāchitheida khalei hithāda okthuisai. Chitharan atamli philā Mahā khami chi awui thotli maungshungla, awui ara azā Hunkhuno Raihaowui thotli rāshokra. Kuira awo William Pettigrew, Hunkhunli Pharao Kachāngwui tarik 27, zingkum 1896li, Bilat ngateiwui eina ungkazang tharan, Hunkhun awunga Raihaowui naomayarawui shipaibingna awo Pettigrewwui akui khuikhavai awungali khamayā ungkoi. Kha awungana masāthat masatla samphang ngairereo angarok khuiya. Chithang eina thuilaga, Hunphun ngaleili Kuira William Pettigrewna manglāwui athā lingsangphoka, kala Vareshiwui kahor thaomei hi Hunphun ngaleili ramphuk ramphakva katonga rāshārkhuisera. Chithāda sāda manglāwui khamathuk khuirāmida Pi Kachāngwui tarik 29, zingkum 1901li, Hunphun ngayirali athum 12li Pettigrewna rahikmiya. Latluida, zingkum 1910li, shanao tharāli rahikmiluiya. Rahikkahai athumbingna Tangkhul liram achikun matili paokaphā ngayaovāya. Aja rāshungda Manipurli khaleiya miyur, tuyur saikorali Varivarāwui lukhamashan leikashi kala sokhami samkaphang hi Kuira William Pettigrew kala apareiva Alice, kala Hunphuna awo Raihaowui mangā einana mayarnao 12 kala shanao 10na Vareli kathei samphangda, athum eina ngasoda Reverend William Pettigrew na mikuirang khangarok thingkui lungkaili khokharumli masāluiasa, kha Vareli suihai thasā da tamchithei. Chiwui thili Tangkhul ngaleili shanaola mayarnaola manglā rinli kala wortam rinli mathākasang reikasang samphanga. Ayi Alice li ngasoda ayi Charani Shaizana naoshinaowui worshim haophoka. Tangkhul shanao ngachaili ayi Sanamla Rakui kala ayi Charani Shaiza long hina themkhareli zanga. Zingkum 1993 kala zingkum 1971li manglāwui khamathuk samphangda, Tangkhul ngaleili manglā rinli mataikasang samphanga. Kala Vareshi chungsang mamanda, Vareshimli lumlāk eina khokharum haophoka. Wortam rinli mataikasang mangā eina khamathāwui khangachei kachungkha samphangda, kala kathem thangkhameila mataisangda, imayur saikorali tacham taram eina okthui ngasaka. Khangareolila apong tarākhali sharuk khuida lei. Vareshi kasāwui sokhami kaphā tarākha samphangda lei. Kala kashong yangakha, makaphāna pemkahai okathuili okthuihaoda, kasuili mayuikharar avānao azarva kachikathā chotlāk eina okathuila leida lei. Kachikathā shimkhurva naongarāna phāngailāk eina Vareli ngavapta okthuingaiya, kha ava avāna ning mamazingthuda naongarā sifurem okathuila leida lei. Kala shimkhur kaikhaliva naongarāna shuingaruida, kala khamarip nisha shikachin zanghaida, ava avā ning chotlāk eina okathuila leipapamda lei. Shimkhur tarākhala Vareshi sātheilāk eina chinaongarā ava avā preikhar leishiri mashitri okathuila lei. Rameinao-san khangazanabinglila mathālāk eina yangsangmi kala ngachonmiya. Tangkhul Vareshi sākahaiwui zingkum 100 kala 105 kakashung nitreila khamayon samphangda lei. Hi Varewui hakkhamahā sokhami lāka ima Tangkhulli. Yanglu, Tangkhul ngaleili ararui Vareshi church hi 500 shikha leida lei. Vareshi kasā zingkum 105 kakashung eina sokhami samphangda shimkhurwui alungli chinaongarā, vānaongarā, preikhar leishingarokta, chimingarokta, pheomingarokta, tanglila, church lila khokkha kasā samphanga. Saikora hi chamna kakhui eina manglā rinli mataikasang kala khangachei khuirāhaowa. Khare Peter 2:9wui athishurda, Khristali khuisangkahaibing wungnao sharva akha sāda, Varena ichichāli mikahai talent shichinlaga, apuk apakvali paokaphā masamphangla leida khalei mibingli pao hāshokda, shimānkahai manglābing chi phākhui khavai lungtumlāk eina ot sāphok kasa. Matthew 28, 19 eina 20li kaso kahai chi otsak eina ringchitheida, Varivarāwui ming tekmatei khavai muivāsa. Aja atam hilāka, Varewui leikashi, Khristawui lukhamashan, manglāwui ngarumkhami lungli, ishi Tangkhul, nawui iwui manglā mathuk ngasakluishitsa. Varena awui chāmeikap kaji atamli, Jishu Khrista ithumwui vang chihorāmihaira. Chāmeikap kaji atamli, khuira Reverend William Pettigrew li Tangkhul ngaleili chihorāmi. Chāmeikap kaji atamli marānhai kasā chi Hunphuno Awo Raihaowui atamli shokngasaka. Aja ithum Tangkhul Baptist Gospel zingkum 125 kakashung Quasquicentennial kala Quinquennial Fellowship nitrei mayon ngasakdalei. Aja atam hilāka imayur Tangkhul manglāli mathukluishitda, Khristana ngashit kahai nganingkaki kaji, rālu Tangkhul ishāva ishāvā, ojā ngarā, kathānabing, nganingkachingsa khanuithotna nathumwui pheichon yunkhavai. Ithumwui awo ayi ngarāna Khristawui pheichon khayun thāda, rālu khanuithot, Khristawui pheichon yunyunda muivāsa. Shokrada khalei thot, Khristawui thot ngasāda, manglārinli, phasārinli, wortamrinli, yaruirinli, dharmarinli, shimkhurrinli, church rinli, lansinrinli, kharing kharak tongkorada, Khristawui khamung lungli ringkhavai. Tangkhul Baptist Gospel Quasquicentennial kala Quinquennial Fellowship nitrei chāmeikap kaji atam ithumna mayonda khalei hina, mipha kachida Khristawui lukhamashan leikashi hina wuklung ngaphaokada, ngachānlāk kahai Tangkhul malingmeida muikhavā eina Khristawui ming tekmateimeiranu. Tangkhul ithumwui vang Khrista, Jishu Khrista ayāla, ajala, akhamala chichinga. Amen. Imaram, ayā, aja, akhama kaji hi ithumli Phungyo Baptist Church na mathālāk eina, ithumna phaptākapai apong eina mathālāk eina ngareomihaira. Ningshi kachangkhatta, rāzangkahai ithum saikora chitheikahai hi leimamangli chitheikahai mang sāngasakhaila, mi kachivawui wuklungli ithum phaningkhuida, mirin hi Varivarali phanit hi samkaphang eina ngasoda, ali ningkashi mida, ithum mirin pheikar ali nganaimeida ringkhavai apong ngasālāksei kala, saikorawui vang sokhami atam pung ngasāsersa kaji hithāda nathumli pongaiya. Ara ithumna samkaphang tui kala ningkashi khami hi Reverend Zaklei Kaping, Chairman, Planning Committee, 125 Tangkhul Baptist Quasquicentennial and Quinquennial Fellowship, kala Pastor, Phungyo Baptist Church, Mother Church, Manipur li atam hi midalei. Jubilee Choir. Ningshishai ko. Nashiwui Hallelujah Chorus chi nganālaga malung, wuklung ngaphao sāhaira. Chieina arui ishi Phungyo Baptist Church wui Sunday School Department khararnao sanzanglaga, kachonmilaga, ithum Tangkhulwui spotlight, aya aja akhama chālāk eina ithumli chitheimihaira, ningshishai. Let us learn one word today. A word that is so very important. Our executive director greeted us with that very important word. When I say hallelujah, you have to respond hallelujah. We'll do it three times, one more time. Hallelujah! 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 Yes, that means I'm here for you. And when you respond, I am here for you too, in good times and bad times. And I think that's a wonderful word to greet with each other. And that was in Christ's name, in the name of Christ, our Lord, our resurrected and living God, Lord Jesus, I have greeted you, and we have greeted each other. I, on behalf of the Tangkhul Baptist Churches Association, a program committee, planning committee, and subcommittees of this historic event, welcome you all. It is a great pleasure to have you here this evening to celebrate this historic event with us, to praise, thank, and worship God for the great things He has done for our people, the Tangkhuls. And we have already seen that in the drama or the short play that our church Sunday school department have shown to us this evening. I want to take a moment to thank each one of us again. Thank you to each one of you for coming. But we have friends, leaders of our Baptist denomination, coming all the way from United States. And I think it will be very good. You don't have to stand, but I just want to acknowledge and recognize your presence here tonight. I want to thank and acknowledge Dr. Elijah Brown, the General Secretary and CEO of the Baptist World Alliance, Dr. James E. Brenneman, President of Berkeley School of Theology, which is run by the American Baptist Church, USA. And I want to thank all of us here, thank Dr. V. Tetsuo, the General Secretary of Asia Pacific Baptist Federation. Also, Dr. Akedo Sema, General Secretary of Council of Baptist Churches in Northeast India. And also Reverend Losumao, General Secretary of Manipur Baptist Convention. Dr. Kiho Zelhou, General Secretary of Nagaland Baptist Church Council. And there are others, and I'm sure they are here from Tripura, Assam, Arunachal, Karbi Anglong, leaders of this Baptist family. Thank you all so very much for coming here to be with us, to celebrate with us, to thank God and praise God and worship God together during this historic event of our association, the Tangkhul Baptist Churches Association. Last but I wouldn't say it's the least, I want to thank our Hunphun Chief, H.A. Khayayo, who is the great grandson of Raihao Chief. He is present with us here along with his council members, and his mom, his mother is here too, Achon Moon. And also, I want to recognize, whether he's here or not, I don't know, but I have to, because it's a very important village, very close to Hunphun, Ukhrul, or Ukhrul Hunphun, the chief of Hunphun village, and all his council members here tonight. We thank you for your presence here, and other chief from villages who are here. We thank you for your support. We thank you for all that you have done for us so that our association can organize such a big event like this tonight. Thank you all so much. In the fullness of time, Tangkhul Baptist Gospel 1 to 5, Quasquicentennial and Quinquennial Fellowship, we can say, is an extraordinary event for our people. And we can ask why it is an extraordinary event. Because the vision that God gave to Hunphun Chief Rushing, that a white man will bring the light, the true light for our people, was fulfilled during the reign of his great grandson, Raihao Chief, Chief of Hunphun. Sure enough, on January 27th, 1896, William Pettigrew landed in Ukhrul, Hunphun, bringing the gospel light. That was God's gracious and loving acts in choosing us to be His people to spread the gospel. He chose us. He redeemed us, saved us from the darkness, and gave us the responsibility to spread the gospel. And we have already heard the Bible verse that was read by our commentator earlier during the skit. You are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into his wonderful light. Once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. 1 Peter 2 and 9. I want to say that the Tangkhul Baptist Gospel 125 celebration is historic and unique for the Baptist, not only for the Tangkhuls, but for the whole state of Manipur, because it's a gathering of our Baptist family under Baptist World Alliance that is represented by at least 130 countries. So, we can imagine our Baptist family from many countries are here today, or from many communities. We are very blessed. This event would not have been possible without the hard work and dedication of our organizers and volunteers under Tangkhul Baptist Churches Association. And with God in our midst, our event promises to be meaningful and purposeful for all. Let us make the most of this opportunity to connect, network, make new friends, and build up God's kingdom here on earth. We, the seven host churches of the Tangkhul Baptist Churches Association in Ukhrul Town, will do whatever we can to make your stay comfortable and secure during these few days of the Tangkhul Baptist Gospel 125 celebration. Please let us know of any needs you might have. Helpline phones are printed in the program. Once again, I would like to extend my heartfelt thanks to everyone for being here to make the celebration successful and God honoring. Ina iram tuiwui eina kashin kahāng haoke. Khararchan shāserhaira, kha aja ishiwui Tangkhul Baptist Gospel 125 hiva ngakhai khangkahaiya, ngakhai khangkahaiya thotchanli hithāda mashokchingki kaji kazip kho, nitrei kho, mamalaihaisa. Ithumli Varivarana tangkhamangli leilaga, unghokhuilaga, ungkapangkhuilaga, awui leikashi lukhamashan sokhami mazapkhui khangasak chi. Chieina ngasoda ithumli, iwui kahora yur sālu, iwui kahora miyur sālu. Chieina ithumli mikahai ara, ithumna sāvāki kaji, chiva manglā phākakhui, manglā hokakhui ot hi ithum panglāk eina sāphalungki kajina. Ina phaninglaga, kashinaga zingkum mati phangā lāngda ungkapam hili, mati khalāngda ungkapam hili, ishi manglā phākakhuiwui ot, mission wui ot hi ithum suitāhaira kho. Achālakha ishāwo ishāying rāmathāmana. Chieina ithum saikora aja hithāda nitrei khamayon hi eina ithumwui manglā khamathuk samphanglāksa. Ithum ichichā khalatta, i Vareshi sāda khalei hi kathāda leili to da phaningkhuilaga, manglā mathuklaga, ithum yarui rinla mashungkakhui khangachei atam ngasāsa. Otram rinli chilala, lansin rinli chilala, katongali ithum Khristawui thikashura avava sāda mashungrik eina khamashung khangarong chili nganinglaga ringvāsa. Ajawui nitrei hi eina ithum thotchan mashungkhuisa. Ithumwui leida khaleiya thotchan nganingkakhui atam ngasāsa. Ina hi pongai. Thotchan laili aman saklāk ko. Khararnaona hāngkachithei aman saklāka. Chieina achonthang cham lairik akha ithumwui khararnao R.R. Lawley, Reverend R.R. Lawley na kapikahai lairik chi, iwui ministry kala 1894 to 2024 wui Baptist thotchan, Vareshi thotchan ana kapihaidalei ko. Ithum chikathāthā lairik chi pāsa. Chi latest ithumwui Baptist history hi shokhaida khaleina. Hi ina saikorali pokhangaina. Thotchan mashungkhuisa. Thotchan, Varivarana ithumli mikahai thotchan chi ithum mashungkhuisa. Thotchan chili nganingkakā yang ringvāsa, okthuivāsa. Kaji hi khangazana ina saikorali aja samkaphang tui welcome sākakhui eina ngasodala ili kasat khami chi atam kazangaila kapona. Ara ithum saikora Varivarali ningkashi misa. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nana iyur Tangkhul hili ngakhai khangaina, leishilāk eina unghokhuiya, ungphākhuiya. Nawui naongarā vava sākhavai, nawui miyur sākhavai, kala chieina matangla ithumli Awo William Pettigrew na ungtamchitheilaga, ungchishutmilaga, ithumli horsangmi kahai, ishāwo ishāyi ngarāna sārākahai, ara ithum langsanmeida, kahora nao avava sāda sāvāshap khavai, ithumli ngachonmilu, ithumli nana kapangkhui khami chiwui vang ningshi kho, ningkashiwui azak chi ara ithum nali yangkāda, Khristana mikahaiya kakaso chi ithum sāshap khavai ngachonmilu. Chiya ithum manglā phākakhui, nawui leikashi lukhamashan, huikhami mazap kahaiya yur mipha avava sāda, ithum lungsanmeida, ningyāng tongmeida, nali otram ngathada ningkashi eina okthuivāka Varivara nana somilu. Ajawui nitrei program ishiwui president na somida mathālāk eina churches avavawui philan khuirālaga, khaninglaga, kahailaga, khayuiwui philan ithum khāngkāhaira kho. Khayuiwui philan chi ithum khāngkāchingka. Nali ningkashi masot khami eina ithum avavawui tungli somilu da, saikora hi Proho nali horsangda, Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Phanit hiwui Planning Committee wui Chairman Reverend Zakleikabing samkaphang tui matuikhami vang ningshilāk haira, Varena somiranu. Now we will have a very special song of praise from One Grace Band from USA. We thank you for coming all the way from USA. We believe and we pray that your presence here will be a blessing for all of us. Ashina ready sāda leilaga, ishiwui program li zangkahai video clip eina yangngarumki kaji program akha khani lei. Kha aja hi technical problem leihaokada, ithumwui LED hi mathālāk eina on masāpaithuiya. Chiwui vang eina akhama yangngarumnaosa. Chieina ngasoda online eina yangda khalei leishilāk kahaiya Tangkhulnao, nathumlila hāngluishitngaiya. Arui online eina live telecast sāda khalei shenglāk majithuiya da hāngrāda lei. Ishiwui hi technical problem leikahaina kho. Akhama ithum rumlaolāk eina ringphāmeikharda yangngarumra. Hili aruili leida khalei katongalila hi stage tangmangaira da maningrak ngasakngaimana. Chikathāwui kasak kateokha leikahaina kaji hi hāngngaida lei. Hallelujah. Hallelujah. Give us some grace. We're one grace. We have a mixture of Hunphun now, Ukhrul, Tangkhul members on our team, and from United States of America, Dallas, Texas, one church, and friends from Dallas, Texas. So we're so happy to be here with you. We didn't get to do a sound check, so I need everyone to stand up real quick. We're gonna start with a song called Mighty to Save. I know you all know it. We're gonna sing Mighty to Save and declare the praise to God. Let's all stand up. Galatians 4:4 says this, it says, "In the same way, we also, when we were children, were enslaved to the elementary principles of this world. But when the fullness of time had come, God sent forth his Son, Jesus, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoption as sons and daughters. Because you are sons, God has sent the Spirit of his Son into our hearts, crying, 'Abba, Father.' So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then an heir through God." Can we give a shout of praise to the Lord? Amen. Come on, clap your hands. Please turn on the monitors for us, please. Monitors. Sing, everyone needs. Everyone needs compassion, the kindness of a Savior. Let mercy, let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior. The hope, the hope of nations. Savior, Savior, He can move the mountains. My God, my God is mighty to save. He is mighty to save forever, author of salvation. He rose and conquered.